see nagu hõlmas oled ja millega sa tegeled? jah. No mina olen kunstnik hästi üldises mõttes, siis ma olen keraamik ja nüüd ka maali ja skulptuuri ja kõike natukene, et noh, tüke, ütleme kunstnik hästi ühe, üldises tähenduses ja peale selle ma olen ka kunstiakadeemias õppejõud keraamika osakonnas ja päris pikka aega olnud ka 18 aastat. Aga siis kunstiga üldse tegelenud juba üle 30 aasta, nii et selles mõttes nagu päris pikalt. Ja koduleht siis tekkis nagu esimene kogemus siis kui digitaalne nagu siuke maailm jõudis üldse nagu Eestisse ja maailma üldse laiemalt ja siis me tegime endale stuudioga kodulehe. Mul on stuudio koos oma kolleegidega, siis selle nimi on Suur Keraamika. Ja meil on Vananja stuudio ja see on ka siis juba ja, üle 31 aastat eksisteerinud. Ja alguses siis esimene kodulehest sündis niimoodi, mina istusin nagu kõrval ja siis disainer, siis, kes nagu jagas seda koodi kirjutamist, tegi selle valmis. Ja väga tore ja me kohe nagu see esimene koduleht, me proovime teha seda hästi oma näoliselt. Integreesime sinna sisse kohe nagu neid oma skulptuure, mis hüppasid lahti ja nii edasi. Juba tolle ajal see tundus nagu hästi põnev ja nii edasi. Ja noh, loomulikult kõik need kunstike tutvustused ja galeriid ja noh, mis selle asja juurde käib. Et noh, kunstniku jaoks on koduleht ikkagi siuke nagu portfoolio virtuaalne ja see on nagu siuke töövahend ja see peab sul olema. Kuigi noh, tänapäeval on hästi palju võimalusi sul võib olla Instagramis ja Facebookis ja nii edasi, aga seal on kõigil igal pool nagu omad niuksed itsendused, aga tahaks nagu siukest ülevaadet ja tahaks nagu ise nagu korraldada seda ja siis kui see Asuuri koduleht üks hetk siit nagu nii-öelda see domeen nagu meil kuidagi läks kaotsime, unustasime õigel ajal maksta sellest ja siis kaaperdati meilt ära ja siis me hakkasime seda uuesti ehitama ja siis mõtlesin, okei, ma teen ise on ju, et selleks ajaks, noh, see oli ütleme üks 10 aastat tagasi, siis oli juba tekinud need igasugused keskkondasid, et proovisin teha nagu voogis ja viksis ja nii edasi, et aga igal pool jõudsin kuskile maale ja siis tundsin, et see ei ole päris see, et noh, et ikka mida jääb puudu, et noh, et see oli ikkagi need, ühestküljest tahetakse su elu nagu lihtsamaks teha, et kõik on nagu sul ees, sa paned lihtsalt täidad seda teksti ja paned selle pildi nii edasi. Aga tahaks nagu ikkagi rohkem, tahaks seda ja tahaks nagu seda kontrolli nagu suuremat selle asja üle. Ja siis üks, et mul ei nagu käega selle, noh, GoDaddy's hoopis oli see mingisugune keskkond, kus sai nagu soodsalt domeen ja koduleht lihtsalt üles ja ongi põhiliba olemas. Aga ega see mind häiris ja noh, natuke nagu häbenesin seda kogu aeg, et noh, väga suvaline on olemas, et noh, teelt nagu see soov oli suurem. Ja siis ütleme niimoodi, et Facebookis või kuskilt tuli siis, et veebi majutus teeb siukseid koolitusi, on ju siis veebi kool olemas. Vaatsin, oh, issand, kui soodus on, kas tõesti on ju ja nii edasi ja siis tulin siia koolitusele. Ega ma ei osanud midagi oodata, aga nagu see entusiasm oli suur. See oli mu uue aasta lubadus ka, et nii, ma olen seda mitu korda juba teinud, juba ma ei tea, 5 aastat, et okei, sel aastal võtan kätte, teen korda. Ja siis see aasta ka kohe juba detsembris ostsin endal domeeni. Ja siis enda, siis mõtlesin, ma teen nagu niimoodi, et ma ei hakka kohe seda suurkeraamikat tegema, et ma teen endale isikliku nagu kunstniku siis nii-öelda kodulehe. Ja siis tuligi kohale, noh, miks ma valisin niimoodi, et ikkagi oma, et siis on nagu veelgi rohkem kontrollitav, et üks inimene ja üks isik ja et saab seda lihtsamalt teha, et ma mängin nagu kõik need asjad läbi. Ja et püüda siis seda oma nägu leida. Kunstniku puhul mul on niisugune väljend nagu kiiks, et ma leiaks mingisuguse kiiksu, et siis see, mis nagu siis nagu see konks, kes seal tuleb, et oho, et mis toimub ja võib-olla siis natuke segadust tekitav võib-olla isegi, et ei ole nagu traditsiooniline ja noh, loomulikult, et mul oleks kogu aeg nagu võimalus seda kodulehtega täiendada. Et nüüd kuigi on juba paar-kolm nädalat möödas, siis iga õhtu ja hommik või öösel või mis iganes tuleb peale mingid uusi mõtted, siis ma kogu aeg seda täiendan. Et viimane asi oligi, et proovisin nüüd siis nagu ka, et tal oleks kaks keelsus, et ma siis lisasin see kaks keelsuse. Noh, ma ei pane neid keeli palju. Tänapäeval see isegi oma nii tähtsust, kõik asjad tõlgivad ennast ise ja noh, asjad ei ole nagu nii. Olulised aga ikkagi ja mõtlesin, kuidas seda kõik lihtsamini teha, et noh, on võimalus igasugused pluginate kaudu, aga ma siis ikkagi tegin niimoodi, et on nagu ühe lehe peal kohe nagu need tulpadena need tõlked olemas.
ma siis jagaksingi siis seda ekraani. Et siis natuke nagu sellist ülevaadet siis sellest kodulehest. Mis mul on siin oluline. Et hästi lihtne, et ei ole mingi taustatoone ja nii edasi, just kui. Ja no, miks on see teadlik valik, et noh, need tööd või asjad, mis seal hakkad tulema, et ta on nagu galerii, valge, puhas ruum, nagu tühi. Või see oli üks mõte, et ma alustan niimoodi, et ma teen nagu täiesti on valge leht. See põhimõtteliselt ongi nii. Ja siis, et noh, ikkagi, et oleks mingi loogika, siin üleval on need lingid olemas, kus siis saab nagu noh, nende teemade kaupa liikuda. Aga siis noh, kõige suurem fun oligi siis nende nii-öelda elavate piltide siis nagu tekitamine, et see on niisugune, ahaa, et ma jagaks ja chati kohe seda infot. Ma panin see sisse praegu chati nagu paar programmi, millega, noh, mis on nagu minu jaoks olulised. Ja ma lisan need kohe siia laivi alla ka. Just, et fotode joonistite täiendamine on niisugune sketchbook-programm. Minu puhul on nagu kuidugi see, et mida ma ka seal kodu juures olen püüdnud nagu seda jälgida, et oleks nagu soodne. Et need programmid oleks siis tasuta või siis võimalik neid kasutada võimalikult soodsalt. Pluginad, mida ma siis olen kasutanud ka, et ma leiaks, olen püüdnud leida siis, et mis nagu ei looks nagu lisakulu mulle, et siis samamoodi ma olen siis proovinud ka siis kõige muuga siin teha. Ja siis see võluvits nii-öelda, mis mul selle asja käima pani, oli image swamp, niisugune asi, swap, et ehk siis kui sa liigud peale, siis see üks pilt vaheldub ja siis nagu nad nagu tekitavad niisuguse üllatusmomendi. Ja noh, peale selle siis, et on ka link omakorda, et siis ütleme, et kui siia peal vajutada, siis näiteks siin avanebki praegult maalide galerii ja siis saab neid maale juba siin ükshaaval nagu vaadata. Noh, lihtne ja loogiline ja kõik ilusti töötab. Praegult ma tahan nagu see galerii ümber teha, et oleks ka ikkagi tööde allkirjad, et ma pole veel leidnud sellist teatud vahendust sellele, et mis mul nagu on ees. Ja siis saab siis nagu liikuda siis siin kodulehe peal nüüd vups ja vups nende kohtade vahel on nagu siis nagu on üleval mul siis erinevad teemad ja siis nende teemade puhul siis ma olen nagu püüdnud noh praegult nagu mingisugused esialgsed fotod üles laadida, aga noh nii kui sa selle kodulehega pihta hakkad, siis sa saad aru, et kuidas nagu see materjali jääb puudu, et ja kuna nagu need fotod ja visuaal on siin hästi oluline, siis praegult on, seisab see natuke selle pildistamise taga, et ma kavatsen siis nagu lähiajal ette võtta üldse oma töid nagu veel korralikult üles pildistada ja siis saab nagu need nagu siia uuesti üles laadida, et praegult on see selle taga. Aga ma läheks siit kohe nagu vupsti edasi, et kui ma olin siis nagu selle oma kodulehe nagu tööle saanud enam-vähem, siis ma hakkasin seda stuudio kodulehte tegema ja siit siis minu kodulehe rubriigis keraamika, siis ongi ka link, muidu läheb ta otsa ja saab googeldada, on siis asuurkeraamika, kus siis saab minna selle asuurkeraamika peale. Ma siis täna avasin selle, praegu ta muidu on veel ehitamisel, et ma korraks avasin nüüd teie siis selle Zoomi jaoksin, nagu et korraks selle, et näidata, et mis ma siis, kuidas ta edeneb, et nagu natuke anda aru teile kõigile siin. Ja mis ma siis nagu siin tegin, et ma siis oli järjekordne see huvitav väike plugin, mis paneb nagu need pildid, noh siin need, see koosneb ju teelt piltidest, et paneb nad on niimoodi tukslema, et see oli hästi tore, et niisugune õhuline tukslev niisugune keskkond, see avaleht. Ja see oli kohe ma see oli, mis ta oligi see foto stack, niisugune nagu plugin. Et mis siis nagu sedasi teeb, et noh, seal saab kõiki need asetusi ja nii edasi nendega kõik mängida ja et see oli hästi niisugune suurte võimalustega ja hästi niisugune põnev, et ma praegu siis valisin niisuguse algus kiiksu, nagu ma sen enne märkisin, on ju.
hea nende kodulehe peale . kiiksude leidmine on keeruline ka olnud , et ma kujutan ette , et kunstnikuna on sul peas sihuke visioon , kuidas sa tahad eristuda kõigist teistest , on ju , iga ettevõtja tahab tegelikult ju oma kodulehega kuidagi eristuda . et mis otsast sa pihta hakkad , kas sul on juba teada , et tahan midagi sellist või sa lähed vaatad , et tasuta pluginad , millisel on piisav selline oma nurk , oma disain , mida sa saaksid ära kasutada , et kuidagipidi see tuleb , otsid sa midagi või lased pluginatel ennast inspireerida ? Nii ja naa , vahest on nagu visioon , siis ma proovin nagu sellele jaoks leida pluginat , aga nendele kõigile , kes ja ma endale ka jätkan seda kordamist , et minge ja uurige , et seal on nagu väga üllatavaid asju , et noh , näiteks see konkreetne asi praegu tuli ikkagi sihuke leid , vau , mis asja see plugin teeb ja kohe nagu kuidagi nagu oma mõtted nagu sinna selle raami sisse nagu kohandasin ja siis , et see oli nagu ikkagi see leid pigem ikkagi sealtpoolt , mitte et ma otsisin nagu , et ma mõtlesin , et oh , midagi sellist tahaks . et see oli noh , sest see maailm on meil tohutu , see on ääretu , see on nagu lõpmatu , see nende pluginate Ehk siis et võimalused , jah  võib öelda , et WordPress üllatas sind , et kui sa enne kurtsid , et Wix ja Voog ja GoDaddy jäid nagu limiteerisid sinu võimalusi , siis WordPress on nagu just vastupidi olnud nagu palju rohkem pakkunud , kui sa isegi oled oodanud . jaa , täpselt , just täpselt . ja siin oli siis niimoodi , et mis on nagu selle käigus juhtunud , on noh , näiteks need pealkirjad , et alguses olid need nagu arvutis risti , aga siis sai nad muudetud käeliseks , et noh , et ta nagu oleks nagu ühtne või disain või niimoodi . ja noh , neid ma loon siis lihtsalt joonistan ja siis sealt see programm oligi see Sketchbook või mis iganes , et millega ma siis neid nagu noh , natuke ikkagi digitaalselt töötlen , ennem kui nad päris ikkagi siia jõuavad . vot ja noh , ja siis ongi , et siis ütleme , et siit saab siis liikuda , et need omakorda need ujuvad pildid on nagu lingid . kui nende peale vajutades , siis saab nagu sealt lehes nagu kihtides liikuda ja siis omakorda siis veel on väiksed kiiksud siin veel nagu noh , nende sees , et kus saab siis nagu noh , niimoodi avastada  Et kui tavaliselt lähevad tekstid lillaks või punaseks või millekski muuks , kui sa oled seal peal või jah , et siis sul on sellised ja need on kõik sinu käsitööna siis joonistatud jah ? et mul on märkmik , kuhu ma siis kritseldan neid asju ja siis nagu töötlen , aga siis ongi , et noh , et see tasakaal leida , et noh , mitte liiga üle paisutada ühte suunda või teise suunda . aga miks ka mitte , et noh , et ma siis ütleme niimoodi , et ma praegult toimetan siin selle töökoja siis nii-öelda selle kodulehega , aga ma olen juba siis , kuna mul poeg on graafik ja abikaasa on tekstiilikunstnik ja nii edasi , et noh , nagu terve suguvõsa , et siis ma juba olen juba nende kodulehtedest hakanud mõtlema , on ju , ja siis on nagu tekkinud nagu , et noh , näiteks selle graafiku kodulehe peal et ma mõtlesin , et kus nagu läbipaistvusega mängida näiteks , et kuidas need kihid liiguvad , kuidas kuskilt on läbipaistev , kust mitte , on ju , kuidas siis noh , samamoodi sa lähed peale , see läbipaistvus tõuseb ja läheb ja kuidas taust on paigal või mitte  ja nii edasi , et see jällegi noh , juba on õhin sees , et mul juba on on õhin õhi , sees , jah , kas et see õhin . tuleb ka kiiksuga , kas sa sinna pojalehele paned ka kiiksu sisse või sinna mõtled juba sellise noh , ametlikuma klassikalisema lehe ei , suunas ? ikka kiksu . ikka kiiksuga , ikka sihuke viis , kuidas eristuda , on ju ? ja noh , ega ma ise ka nagu , kui ma vaatan , on ju nagu kodulehtedest või nii edasi , et noh , loomulikult eks sa lähed ikkagi otsima nagu seda informatsiooni , et noh , et kes ja mis on ju , mis ta tööd on ju , et ei tohi nagu ka selle , need vidinad ei saa nagu matta kõike seda asja ära ka , et see peab olema nagu noh , tasakaalus ja ütleme , et kui need vidinad on ju , et siis praegult ongi , et see vidin on , kui see on su enda loodud noh , nii-öelda visuaal seal on ju , et siis ta põhimõtteliselt noh , see koduleht on ka juba omaette kunstiteos , et või Jaa. nagu taies või nagu virtuaalne mingisugune tegelane , et tast tekib nagu uus kvaliteet , et noh , praegult pigem isegi selliselt mõtlen . Urmas , sinu see Avame varsti leht , mis on meil õpinädalal kõige esimene ülesanne , on ju , sisuline ülesanne .
oli , avame varsti , kui avame . et kas see oli sellisest isiklikust kogemusest , et sa tead , kui keeruline on teistes kohtades olnud lehe avamine ja sa mõtlesid , et noh , et võib-olla jälle ei saa , või see oli lihtsalt selline , see on minu viis , kuidas nagu huumorit tuua maailma ja tuua sellesse etappi ka kergust . noh , see oli pigem ikkagi see , et noh , niisugune eneseiroonia , noh , et see käib ju ka niisuguse eluterve mõtlemise juurde , et noh , avame , kui avame see võttis väga hästi kokku selle , mida jah . meil väga-väga tihti õpinädalal on juhtunud , milleks ongi see , et inimesed tulevad , neil on peas oma visioon , mida nad võib-olla ei oska veel nii hästi välja tuua . see on ka põhjus , miks meil sellel korral on disaini eri , et julgustada just inimesi minna ja katsetada ja samas minna ja leida ka võib-olla mingeid plugineid , mis toovad seda erilisust sisse , on ju . aga et mõnikord on hea alustada lihtsalt , et tuleks see kõige olulisem info tuleks välja , sest nagu sa ise ütlesid , inimesed tahavad sind ikkagi guugeldada , näha , kes sa oled , mis sa teed , kust su asju näeb , noh , sinu puhul on ju , sa oled kunstnik , kui on mõni teine ettevõtja , siis kust tema tooteid või teenuseid tellida saab . et see info peaks ikkagi kõigepealt välja saama , et siis saab neid kiikse ja kujundusi sinna juurde tuua , mis selle erisuse välja tooks . et seekord meil on tegelikult hästi tore , meil on veel eelmisel korral külalisena olnud Ene-Li Ribane uuesti külaline ja tema tuleb , jagab ka siis disaininippe , et kuidas teha nii , et leht näeks samasugune välja , et kui meie uued osalejad võib-olla ei ole 30-aastase kunstniku taustaga ja seda sellist visiooni veel ei ole , et siis kuidas teha nii , et leht näeks tervikuna välja minu nägu . ja sinu leht on minu arust üks suurepärasemaid näiteid , sul on väga-väga ägedad niisugused tooted seal , ma ei teagi , kas neid kutsuda tooteks , et . Natuke võõrastav on küll tooteid nende kohta ütelda , et noh , võib öelda teosed või noh , teosed , just . jah , ja aga see on noh . see koht , kus ma mõtlesin , et huvitav , kust sul on näitus , kus ma seda näeks või kust ma saaks seda osta , et kas sul on plaanis oma lehele näiteks e-pood või midagi muud ka ehitada või on see pigem selline visiitkaardi tüüpi leht ? Hetkel on ta visiitkaardi tüüpi , ma olen mõelnud , noh , kuna mul on töid Noba keskkonnas ja kuskil on veel , noh , on müügis . Et võib-olla tuleb , noh , mingisugune müügigalerii või midagi sihukest asja või , aga ma praegu ei ole veel seda niimoodi mõelnud . et see , noh , selgub  aga ma tahtsin nagu vahele öelda , et noh , lihtsalt see selle sinu jutu täienduseks ja nii edasi ka julgustuseks nii-öelda , kes nüüd tulevad siia veebikooli , teil uued nii-öelda , et see tunne , et ei tulegi , käis ka mul ikkagi läbi , et noh , et selles mõttes , et noh , kõik see , mis nagu oli vahepeal kokku pandud , see läks nii kirjuks , nii valeks , kuidagi ei saanud aru  ma alguses üldse ei tajunud , kus , mis asi on teemaga , mis on siis nagu Elementoriga , mis on nagu noh , kus , mis , kus sa saad nagu neid asju sättida . see tuleb üle Selgitus on elada , küll see keeruline . noh , see täielik nagu põhjas käik , aga seda parem on see tunne , kui esimene eduelamus nii-öelda hakkab looma nii-öelda . Ja ma võin ka seda öelda , et kui sa oled juba korra sellesse läinud ja kui tekib see nagu noh , nii-öelda klõks , noh , minul nagu praegu on see klõks käinud , on ju , et mul juba mõtted liiguvad juba ees ja mul on noh , niivõrd palju nagu uusi ideid , mida tahaks kasutada , noh , mitte nüüd oma lehel , aga lihtsalt nagu kasvõi tõesti nagu ma ütlesin , et kas siis oma pojal või siis abikaasa lehel , et ma siis kavatsen neid seal võtta , et ei saa nagu kuhjata kõiki efekte nagu ühe lehe peale , et see ei ole mõtet , üks vahva nagu sihuke väike pint ka korraga . ja samas see peab olema kuidagi seoses selle , noh , keda ta esindab siis nii-öelda seda isikut , et kuidagi teda kirjeldama läbi selle nii-öelda plugina . Et see välimus oleks , kuidas seda öeldakse , siis ebakõla ei tekiks , et kui sa ja tuled lehele ja see kõlakski nii , et see visuaalne ja tekst ja kõik käib kokku sellega , mida inimene esindab ja et see kõik talle sobiks . mis hetkel sul see ahaa tuli , et sa ütlesid , et klõks käis ära ja sain nagu asjadele pihta , et alguses see tehniline pool oli nii keeruline ja siis järsku tundsid , et nüüd ma teen , noh , põhimõtteliselt oled valmis juba 4-5 lehte tegema siin . lisaks sellele , et su enda lehed on , on ju , juba abikaasa ja pojale . et mis hetkel see tuli ja mille abil ? noh , ma hästi kaua pusisin , sest noh , ma näitan siin oma märkmikku , et noh , ma tegin nagu ilusti nagu need
siuksed joonistasin , nuudused vist natuke tuleb , jah , vot nüüd tuli , natuke läks korraks aega . ette , et noh , et lihtsalt joonistasin neid kavandeid ja noh , nii-öelda see on lihtne , see on kontrollinud , see on see turvaline keskkond on ju . ja siis , kui ma hakkasin neid pilte seal nagu panema , noh , nad hakkaks toimima , noh , mõte see vaata oli küll ikkagi mul kinnisidee , et ma tahtsin , et nad kuidagi nagu mängiksid , on ju . ja siis see image hover või kuidas see on see , et vaid noh , et ta aktiivne nagu , et selle efektiga põhimõtteliselt see Elementoris midagi ta tegi , on ju , pandi sinna taustale , need päris ei töötanud . isegi siis , kui oli veel see , noh , nii-öelda see koos see ülevaatamine , et siis oli mul see esialgne variant ja ma kaua otsisin , et kust või mis see on see plugin , et noh , mis teeks seda paremini ja kui ma leidsin selle PVD Elementor add-ons , kus see image pop sees on , on ju , ja see tegi seda . ja kui ma sain selle nagu ja see võttis aega vähemalt , oi , 4-5 päeva ikkagi , ma kammisin neid , on ju . ja see oli olemas paljudes kohtades . aga siis hakkad kuhu maksu maksma , mina ei taha seda kuhu maksu maksta , on ju . ja siis ma leidsin nagu jah , sellest konkreetsest jah , siis sellest keskkonnast nüüd ja siis ma nagu tajusin , et ahaa , et jah , et ei maksa nagu kah nagu noh , jonni jätta heas mõttes Ehk siis sind viis selle taipamiseni see , et sul oli mingi visioon ja sa lihtsalt käisid ja katsetasid ja vaatasid erinevaid plugineid, et see katsetamisjulgus viis selleni, et sa tegelikult läbi selle nupuvajutuse said lõpuks aru, et see on see ja see on see ja niimoodi käivad need asjad omavahel. Kuidas jah , sul ja noh , õpimaterjalidega oli? päris kodeerimiseni ei jõudnud , vaata noh , tegelikult on ju koodi kirjutamine , et noh , mäletan , et ma esimene kord istusin ja see kodulehte ehitati , et siis kirjeldas tüüp nagu kirjutas selle koodi on ju , ta lihtsalt nagu lõi selle nii-öelda rätsepatööna on ju , aga praegu me ikkagi siin ju kasutame enamus ikkagi kellegi poolt loodud rõivaid , mida me siis nagu omadele mõõtudele proovime sättida . Ja omale kangale on ju. jah , just . Kui just , tiksu just . või mis sellise tagasihoidlikkuse tasemega sa soovid, et see kõik on sihuke jah . kohandatav. Et tõepoolest need pluginid, mida me saame kasutada selleks, et WordPressis lehti ehitada, et need on kellegi teise poolt ära tehtud, aga enda järgi kohandatavad ja kui jonni ei jäta, siis 5 päeva võib kuluda, aga tasuta versiooni leiab ka kuskilt ülesse. jah , jah . Eneli küsib Facebookis, et kas õppevideode nendest ampsudest oli sulle ka abi? ja ma panin vist kirja ennast juba jõulude ajal on ju , siis ma vist isegi kirjutasin , sinu vastasid , Jaanika , et ma sain sinna ligi ja ma hakkasin neid krõbistama , neid ampse nagu varakult on ju siin jõulude ja uue aasta ajal , et ma ikkagi need kõik käisin läbi , et väga-väga head ja neist oli abi . et tõesti seal ka jällegi samas , esimene kord vaatad , on ju , ja ma tulen nende juurde tagasi , sest et sa ei saa alguses päris aru kõikidest asjadest , et mis nüüd ikkagi seal toimub , on ju . ja noh , väga hea on kohe kaasa püüda teha neid asju , et siis need kinnistuvad , aga ikkagi ununeb , et aga noh . pluss ma olen nüüd vaadanud ka lisaks guugeldanud YouTube'is ka teisi nagu noh , Elementori õpetamisvideosid on ju , kes natuke võib-olla mingi teise nurga alt pöörab võib-olla mõnele muule asjale tähelepanu on ju ja täiendab on ju , et selles mõttes , et kõigepealt beebikooli omad läbi vaadata ja siis ma soovitan vaadata nagu laiemalt juba . et sealt tuleb jälle uusi ideid , et ma olen nüüd natuke nagu nuuskinud mujalt ka juurde ja mina ja Hea mul on näide hea õppima meel . sellest, kuidas süües kasvab isu. just . Tuled 9 euro eest, mõtled, et see on mingisugune skäm, nüüd saan vastu pükse. Lõpuks käid YouTube'ist elementari videosid vaatamas ajaviiteks. ma tegelikult võtsin selle , mis on see Premiumi. premiumi jah , et ma kujutasin kohe ette , et ma nädala kõik jõuan neid asju kõiki läbi ja et ma kindlasti tahan tulla tagasi neid vaatama ja isegi praegult olen käinud aeg-ajalt mingit teemat uuesti vaatamas , et noh , viimane asi alles möödunud nädalal . No siis on mul sulle premium tore paketi üllatus , juurde et jah , käivad need mingisugused lisa pluginid on ju , hakkasin neid uurima , et oot-oot-oot , aga äkki sealt on veel midagi kasulikku . toreda uudisena ma just praegu tegelesin täna terve päevaga sellele, et lisada uusi materjale. Nüüd kuigi premium pakett on sul ostetud detsembris, siis peatselt tuleb sulle sinna ports materjale veel juurde. Nii et premium paketis selles mõttes on hea, et need materjalid me hoiame värskena kõik need 6 kuud, nii et kui tuleb uusi asju juurde, siis kogu aeg me paneme juurde ja saab täiendada kõikide nende asjade poolest, mis ja võib meile teada anda, et palun seda või teist kaas, küll me siis ära salvestame. Et saab alati juurde teha.
ja üks asi , mille ma tahtsin nagu , millega ma olen ka praegu päris palju nüüd ikkagi tulen tagasi jälle selle visuaali ja fotode juurde , et fotode nimetamine ja nende suuruste sättimine ja sellest küll räägitakse , aga ma rõhutan seda , et see on hästi oluline seoses sellise asjaga nagu , et kättesaadavusega ja et see materjal , mis sa üles internetti laed , et keegi guugeldama hakkab , et siis tuleb siis see visuaalse pilt , mis on sinuga seotud Google'is välja , et sellele peab tähelepanu pöörama , et see on väga lihtne , aga ajamahukas asi . ajamahukas . see just . on muideks , see on sihuke hea pilguheit sellele , et märtsis on meil suure tõenäosusega SEO eri , mis tähendab seda , et me räägimegi sellest , kuidas ka pilte ära kasutada sellega , et sa paned sinna õiged nimed , õiged tekstid ja kui keegi sind guugeldab , siis põhimõtteliselt näiteks Urmas Puhk on guugeldamise peale , tuleb galerii sinu töödest , et kuidas teha siis nii , et sa igal pool tõesti välja tuleksid . et oled väga teretulnud tagasi tulema . ma saadan sulle soodustuse , tule ja ikka tuleb . jah , saad see . tulla kuulama . Ja mis oli nagu huvitav , noh , ma nüüd natuke nagu kaarega nagu , et noh , oma õppejõu ametis , et kuna ma Kunstiakadeemias olen , et seal nagu isegi küsisin oma üliõpilaste käest , et kas neil ka õpetatakse nagu kodulehe tegemist , ei õpetatagi praegult . aga siis üks hiljuti lõpetanud üliõpilane just ka käinud teie kursusel ja tegi enda kodulehe ja siis töötab ja nii edasi ja et oli ka väga rahul . et ma isegi mõtlesin , et tean , kellest sa räägid . jah , Kärdik disain , et jah , et siis mõtlesin , et seda lausa integreeridagi natuke nagu seda noh , kogemust , et tulevikus ka noh , nii-öelda ma saan nagu seda edasi nagu anda , et selles mõttes . Jaa , väga teretulnud , positiivne . sest õpinädala mõte ongi haarata võimalikult , või mitte mõte , aga meie tahame olla siis abiks võimalikult paljudele ettevõtjatele , kes tihti ongi üksi ja kelle äriideed selle kodulehe tegemise käigus tihti ka paika loksuvad . mina ise tulin tegelikult õpinädalale osalejana , sujuvalt sai minust hoopis üks korraldajatest . et need oskused kodulehte teha on olemas , aga kodulehte ei ole , sellepärast et kogu aeg muudkui ideed kasvavad ja ma pean võtma sinult sellist eeskuju , võtma oma märkmiku ja minema lihtsalt arvutist eemale . Mina olen sedasorti inimene , kes hakkab plugineid kohe otsima , ega ma täpselt ka ei tea , mis ma sealt otsin ja siis läheb 5 päeva mööda , kodulehte ikka ei ole . aga mul on terve ports plugineid , mida ma siis jälle oskan paremini kasutada või millega ma oskan midagi muud lahendada . et minu jaoks ka see tehniline pool on väga põnev . et ma võtan sult sellest osas õppust . Urmas , mis sa soovitaksid inimestele , kes varem pole õpinädalal käinud ja kaaluvad seda , et kas see võiks olla neile ? no esiteks on ikkagi see , et noh , peab olema nagu milleks või kellele , et noh , kas sa teed seda endale või oma stuudiole või oma firmale või mis iganes , et sul peab olema noh , mingisugune materjal . et minu arust eelmine kord oli ka keegi , kes tegi nagu mõttes välja mingi umbes a la , et mingit noh , teeb mingi hüpoteetilisele keskkonnale või firmale , mis iganes . aga et noh , parem on ikkagi , kui sul on konkreetne . ja siis mõelda läbi , et no mis on need nagu need märksõnad või asjad , et mis teevad ta nagu eriliselt või mis nagu , kuidas nagu eristuda , sest et tegelikult on nagu nii , et see net või see keskkond globaalselt ja juba Eesti sees noh , palju , tohutult , et see on nagu väga-väga noh , lõpmatu nii-öelda . aga et püüda nagu ikkagi sealt leida see oma ja kui sa nagu kahtled , on ju selles , et kas sa suudad või noh , nii edasi , siis on nagu võimalus alati ka noh , lihtsamini läheneda , et noh , mina siin nüüd räägin nagu sihukest , kus on nagu hästi palju , ma teen seda analoogjoonistust nii-öelda digitaalsesse maailma , aga või ka noh , nii-öelda selles ette antud nagu selles noh , nii-öelda põhimõtteliselt nagu lüngteksti laadses nagu teema sees seal niimoodi tõstes ja paigutades ja nende toonide ja värvidega mängides nagu väga põnevaid tulemusi saavutada , et see , et ja üks hetk , kui käib see , vaata , mis ma rääkisin , see plõks või naks ära , on ju , et kui sa hakkad nagu tajuma , et kuidas need asjad nagu toimivad . et siis on see sihuke oskus , mis ikkagi ma arvan , tänapäeva maailmas on vajalik , et noh , muidugi siin räägitakse , see oli ka siin , kus tehisaju tuli ja paneb sulle , ütleme 60 sekundiga kokku , et sa lihtsalt sisestad nagu , et kes sa oled ja mis sa teed ja aadress ja nii edasi . aga
isegi täna näiteks ma hommikupoole siin panin , proovisin oma kodulehele , mõtlesin , et oh , tekitan ühe teksti on ju tehisajuga . no teate , tuleb nii ümmargune , nii suvaline . kõik on ilus ja õige , aga siis mõtled , et appi , et seda võib peaaegu kõikide kohta , igaühe kohta ütelda , on ju . et noh , samamoodi on ka siis nende kodulehtede või mis ta kokku paneb , et see on kõik ilus , aga ta on nagu anonüümne , noh , selles mõttes , et nagu mingisugune nagu kaks tilka vett mingi teise isiku või tegelasega , et aga et selles mõttes julgustaks ikkagi jah , ise proovima . ja see on nagu niisugune hea võimalus ka ikkagi nagu ütleme , tuua nagu alternatiive , et noh , tänapäeval ikkagi inimesed nagu ma ei tea , Instagramid , Facebookid , TikTokid ja mis iganes on ju , et see materjal on sul igal pool olemas . et veel ta annab nagu läbi selle kodulehe nagu koondada , et see oli ka , et mis ma tegin , on oma lehe üks , tõesti üks lehekülg , kus on siis need lingid nagu kokku kogutud , et noh , see materjal , et sa tood nagu enda kõik kokku ja kus on nagu siis nagu ülevaade sinust nii-öelda . vot . Mulle meeldib see, mis sa välja tõid, sest see soovitus laineb tegelikult korraga nendele inimestele, kes mõtlevad õpinädalale tulekust ja nendele inimestele, kes õpinädalal on juba kirjas. Mõtle sellele, kuidas sa tahad eristuda, mis on see, mida sa tahad, et inimesed sinust meelde jätaksid, siis kui nad on su lehel käinud, mis on see tunne, mis sa neile lood, et mitte olla tüüpiline ChatGPT tekst, mis nagu sa ütlesid, on selline ümmargune mull, mis noh, on ilus ka, aga ega ta midagi väga ei ütle. Et kui sa tahad omanäolist, siis tee ise ja tee rahulikult ja tee vaikselt, sest see oskus tegelikult saab õpinädalaga selgeks ja siis sa saad edasi pusida ja edasi kasvatada oma lehte kas või YouTube'i abiga või siis veebikooli lisamaterjalide abil. Nii tore on näha ka chatis kommentaare, et näiteks Triin kirjutab ka, et minu jaoks oli väärtuslik oskus, et praegu oskan hallata kliendi lehtesid ja et saab lisateenusena pakkuda. Ja Eneli ka, kes on meil siis samamoodi ka kodulehtede tegija, julgustab, et õpinädalast võib samamoodi saada selle esmase pisiku, et õpid tegema, et ei peagi alati tulema nagu endale tegema, et võta siis mõni sõbralest või kindlasti sul on mõni tuttav, kellel on äge koer, tee või kas või tema lehele. Et neid võimalusi on ju palju, seda rohkem sa saadki näidata seda, et ma oskan väga ägedaid asju ellu viia. Võib-olla koeralehte ongi veel ägedam teha. Et minul kipuvad kassid siin ahju otsas kogu aeg lai peal olema. Et olekski hea võimalus teha kassistendile, nagu neid kahekesi seal mul kutsutakse. Urmas, see on olnud äärmiselt põnev live. Nii kui sinu seda lehte ma esimest korda nägin, siis ma mõtlesin, et see on täpselt see stiil, mida mina tahaks. Ma hea meelega võtaks kassi asemele kõik need sinu maalid, sest ma juba käisin ja valisin oma lemmikud välja ja selle lille ja muurea asemel ma paneksin hea meelega need väiksed tegelased. Et ma jään siis e-poodi ootama, et ma loodan, et see tuleb, et siis ma saan tulla ja need kõik vaikselt oma ostukorvi panna. Sest oskused on ju sul tegelikult olemas, et isegi e-pood püsti panna. see on järjekordne väljakutse , mida ei ole ette võtnud , aga jah , et igal juhul ja ma toon noh , Jaanika sulle ja siis Marika , kes on kuskil puhkamas ja Olga ja kes te kõik seal olete , hästi teete , jõudu , jaksu ja ma võin öelda , et ma olen nagu igasugustel koolitustel käinud oma elu jooksul , et see on üks vahvamaid olnud ja selles mõttes , et just , et on niisugune südamlik ja tore suhtumine ja süsteemne materjal , et võib jah , sellega teha imesid , et see on nagu väga tore , et tänan igal juhul . Aitäh, nii pikaajaliselt. EKA õppejõult on see ikka väga suur tunnustus, nii et ma võtan kogu meie meeskonna nimel vastu. Aitäh. Oli väga suur rõõm näha, kuidas sa tulid, õppisid ja arenesid oma visiooni ellu viisid. Ja noh, eriti suur rõõm on kuulda, et varsti on selliseid erilisi lehti internetis oodata kohe mitu. Et see pisik levib lausa peres. Et levib . aitäh sulle, Urmas! Jätan siia laivi alla peatselt ka lingid, kes soovib liituda siis õppinädalaga, siis selle nädala lõpuni on väga hea aeg liituda. Homme toimub kell 11 meil infotund, kus me räägime korraldusest, näitame ette, mis on toimuma, mis päevadel on laivid. Ja laivid on alati kõik järelvaadatavad ja õppematerjalid on kohe olemas ja võib kas või kohe õppima asuda. Ja kui hätta jääd, siis nagu Urmas ütles, selline vägev grupp tekib, kus saab alati küsida, et sa ei jääks kuhugi kinni, et sa saaksid edasi liikuda ja lehed päriselt valmis. Sest noh, mõnikord jah, on vaja jõuda sinna, et nii, nüüd aitab, las ta jääb, aga siis tuled homme tagasi ja teed edasi ja lõpuks ta valmis saab. täpselt .
aitäh teile kõigile , ma panen nüüd Zoomi laivi kinni , ma loodan , et sellega Facebooki tõrked tänaseks lõppevad ja kohtume teiega homme kell 11 , kus koos minuga on Olga , kes räägib sellest , kuidas saada endale 1 euro eest domeen ja tasuta veebimajutust veel 3 kuuks ka . aga sellest kõigest homme kell 11 siinsamas veebikooli lehel . head päeva kõigile . nii , laiv lõppes . aitäh sulle , Urmas . suutsin siin vahepeal väga kõvasti köhima hakata , aga sa võtsid väga ilusti järjele . ei olnud ega . silmad Ja. jooksid vett ja ma mõtlesin , et oi , mis nüüd saab . ta oli nii Sul oli väga tuletähelepanu . seiklusrikas sul täna olnud jah , see igasugused kõik võimalikud ja asjad . õnneks tuli kolleeg Emily appi , et Emily on koos minuga olnud aasta aega siis abis , et tema kontrollis ka , et tõepoolest Facebooki error ja sellega see , noh , me midagi teha ei saa , kui Facebook meid ikka veebikoolis lehele ei lase . ja siis me läksime proua eksperdi kaudu ja Emily sellel ajal , kui mina siin sinuga vestlesin , tegi igal pool klikikesi , nii et õiged inimesed said info kätte . siis on sellel hästi . laivil oli praegu kõige rohkem vaatajaid minu arust 17 , aga meie kogemused näitavad , et paari nädala jooksul tuleb sinna paarsada vaatajat  nii et ma panen sinna kõik sinu lingid ja kui sa tahad mingit infot juurde panna , nagu näiteks sul on kuskil näitus tulemas ja see on see koht , kus mina isiklikult tahaks teada , kust ma sinu neid ägedaid kujukesi näeksin , sest need on lihtsalt nii ägedad . Noh homme on üks näituse avamine , kus on mul 3 taldrikut väljas , taldrikumaali , aga Vars Keraamikakeskus , ma võin selle lingi panna . ma tahan ise , ma tulen selles mõttes nädala pärast Tallinnasse , et kui on kuskil võimalik minna sinu töösid päriselt vaatama , siis ma hea meelega tuleks näitusele . sest kiire guugeldamine mulle ei öelnud ühtegi kohta , kus ma aktiivselt näitust saan ja kuigi sa lubasid meid oma garaaži kutsuda , siis see oli alles suvel . ja jah , sest garaaž on , ma isegi seda ei kasuta talvel , sest see on nagu külm on ju , me ei küta seda , aga oota , ma panen ühe lingi sulle siia . seal on küll hästi vähe , aga see on üks tore koht , kuhu minna tegelikult . nii , kohe , kas siin on see näituse kutse , peaks siin kohe olema üks vahva pealkirjaga näitus , Sür , keraamika Sürr . näit- , jaa . Siit selle . mulle nii meeldib sõita ka Tallinna , või mitte Tallinna , mina olen Tartus , sõita linnast välja , et siin Võru kandis oli üks väga äge vaibanäitus , kuhu ma lihtsalt ei jõudnud , sest ma olin haige ja siis ma siiamaani kahetsen , et kohe esimesel päeval , kui nägin , ei väljasõitu ei teinud . see Sürr on keraamikanäitus , jah ? Ja , aga seal ma tegin nagu noh , keraamikas võib ka teha nagu maali , et ma tegin nagu vot seal on nii peale maali . üks hetk , ma tahan . Kiire guugeldamine andis mulle juba Sürr näituse info välja . see on minu Okei. töö , olla assistent , kes otsib asju . Ülikooliga diplomeeritud infokorraldaja , infootsija . No vot , no näed , said isegi kiiremini sellele jälile nii-öelda . ja see tundub väga põnev , ma vaatan kindlasti pärast veel . nüüd päriselt , kui sa oled huvitatud siis uute õpinädalatega liitumisest , siis noh , materjalid on sul juba olemas , et sa võid julgelt siis uue grupiga liituda , kui sa tahad tulla kuulama , mida Eneli räägib siis disaini poolelt . ja Aa, kas see on minule nagu hinna sees nii-öelda või ? no see tegelikult ei ole , aga me võtame lihtsalt need premium paketid , me võtame kõik inimesed alati õpinädala Aga see grupi disaini kohta ma küll kuulaks , mis ta räägib , millal see oli , kas see selle on kohta ka ? selline praktiline , mida Eneli valdavalt räägib , on kaks vaatenurka , üks on see , et kui sa kombineerid erinevaid luginaid ja teemasid , siis võib juhtuda seda , et ükskord on sul kujundus ümmarguste nurkadega ja siis sa võtad järgmise mooduli , mis on kandiliste nurkadega ja siis pärast , kui sa lehele peale vaatad , siis ongi , tekib see ebakõla , et kas ta on nüüd sihuke pehme olemuselt või kandiline või sihuke järsem või teravad nurgad , et siis tekib see sihuke visuaalselt , et mis see inimene on , see kuklatunnetus on natuke nagu paigast ära . ja teine ja on mis selline on väga teema . vajalik , ma praegu just selle Asuuri lehe peal olidki , hakkasid need ümarad nurgad ja need pallid ja nii edasi , et nagu savi ja pehme ja nii edasi . ja läks nagu paljuks , siis kolleegidele näitasin , ütlesin , et kuule , et kahuta neid ära , onju . et jah , et noh , et vaataks , mis siis räägib siis teie mis Eneli räägib , onju . ja Eneli teine räägib . asi , millest Eneli räägib , on siis
ligipääsetavus või loetavus, mis on mõeldud siis inimestele, kellel on näiteks nägemispuue või kes vajavad ette lugemist, et kas sellised asjad ja kuidas sellised asju lehele lisada. Et mis on need asjad, millega arvestada, nagu näiteks, et värvipimedad inimesed ei näe, kui sa paned teksti punase, rohelisega või sinise ja kollasega. Et need on asjad, millele tihti ei mõelda, aga mis võib piirata inimeste siis mugavust, kui ta sinu lehele satub. Jällegi väga hea point on ju, vaata, mille peale ei mõtle nagu, noh, kui sul endal Jaa. seda ei ole probleemi. Täpselt selle peale mõtle, et me nüüd, meil on olnud kaks inimest, kes on kuulmispuudega siis õpinädalatel ja me oleme juba protsessi käima pannud, et kõik videod saaksid subtiitrid alla. Aga kuna meil on neid materjale nii palju, siis see võtab paar kuud aega. Ma loodan, et äkki märtsiks oleme ka valmis saanud, et siis saavad kõik materjalid ka nagu sisuliselt sobivamaks rohkematele inimestele. Et me ise ka ei tulnud selle peale, et tegelikult ei takista ju see, kui sa ei kuule mitte kuidagi koolitusel osalemist. Aga me oleme teinud sellest takistuse, sest meie materjalid on veebis. Me on nagu outdoorsed. Ja sa oled alati teretulnud. Meil on tegelikult nii, et need Facebooki grupid, me hoiame avatud kõikidele, kes tahavad liituda, et kes liitumissoovi saadab, me võtame vastu, sest me ei näe kahju selles, kui ta tuleb laivis õppima ja midagi uut teada saab ja kui ta siis selle käigus saab teada, et aga mul on ka materjale võimalik 9 € eest lisada, et siis ta saab minna osta materjalid juurde või siis premium paketi, kui ta tahab neid lisaplugineid, tahab neid lisaväärtusi või pikemat ligipääsu. Et seetõttu see otseselt ei ole paketi hinna sees, vaid see on alati nii, et me võtame kõik huvilised vastu. Mõnikord inimestel ei ole ka 9 eurot maksta, aga ta osaleb meie õpinädalal ja siis ta saab sissetuleku, millega ta saab siis järgmine kord maksta. Me ei pane kätte ette. Just täpselt. Et ma võin sulle julgelt selle kutse ka saata ja aitäh sulle, nagu suur, Ja, suur aitäh sulle, et sa selles jah. segaduses vastu pidasid Ei, ja kuule, ma nii arvan. hästi valmistunud olid. Jah, see oli täna mul kolmas Zoom, nii et selles mõttes nagu, jah, et Mul on neljas vist ja jah , meil kaheksa. aga et peame vastu. Teeme nii. Peame vastu ja suur, suur Kuule, aitäh sulle. Ja kõike head. ilusat päeva. Paula, sina jää mulle veel siia. Sinuga ma tahan korra rääkida. See, mis viga vaata, mis tekkis, oligi sellepärast, et sul ei ole tasulist kontot. Ja sellepärast ma saatsin sulle kasutajad ka, et sa võid siis homseks need kasutajad endale võtta. Kas sul on, siis me kõik kasutame seda. Zoom ei ole võimalik turvaliselt jagada muud moodi kui paroolid. Kas sul on Zoomi programm arvutis? Ja, on küll, mul on Siis keskel. on... Siis on selline, ja sul on oma isiklik Zoomi konto, on Gmaili kontoga. Jah. Logid sisse Gmailiga, on ju. Siis ma Jah. saan sulle näidata, kuidas sa võid üles sättida selle, nii et see on hästi mugav. Ja ma panen...